Un bonnet. Un bonnet. Müts. Une écharpe. Une écharpe. Sall. Une chemise. Une chemise. Triiksärk. Une robe. Une robe. Kleit. Des chaussettes. Des chaussettes. Sokid. Des baskets. Des baskets. Tossud. Des chaussures. Des chaussures. Kingad. Un pantalon. Un pantalon. Püksid. Aga täpsemalt on siis siin selle pildi peal un jean. Un jean ehk teksapüksid. Pange tähele, eesti keeles püksid on mitmuses, prantsuse keeles on ainsuses. Oleneb, kas loendad siit 1, 2 altpoolt või siit ülevalt poolt 1. Un pull. Un pull. Kampsun. Un t-shirt. Un t-shirt. T-särk. Un manteau. Un manteau. Mantel. Une jupe. Une jupe. Seelik. Des bottes. Des bottes. Saapad. Ja lisaks on selle pildi pealt meil puudu une veste. Une veste, mis tähendab jope või jakk.